Horas madihamu nama nami, dohot ina nami, nang soni hanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Pacapai itu masih di program sulu-sulu duhatam. Imana penatu bandali bagai penginjilan jelefai, manang sodang bertanah uli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu, giot patariason hatan di bata hamu. Alani, jumul mahita martangiang. Mau lihat madiho ali debata nami, debata jahuba. Sala di bahasa nombason aliamang, bodo pehami begi hatame. Huboto jalatung huha persehami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jalaguk huasam doi. Sudah hamana persero hot nama jalo hatami, taruli do siapa pasum. Atau aliamang, hatahum hatami. Pakulingi mahami, asa hubege, hupeo, jalahulahu kami hatami. Aido, sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martang yang hami tu. Amin. Daman dainang, ia hatani debata si peopota imananya net sesar Tesalonika 4 ayat 3. Songonom ma didok disi. Odo pinangi do ni rohani debata. Naing badiahamu. Harurangoni naing pasi di ngomuna. Soni mashatna. Ia tema dari nungata ima badia mahamu. Badia mahamu. Ommas ada kalimat soso-soso. Iman dari haget to debata marhite si Paulus Silwanus dos Timoteus asal suraton jala di pasahat tuhalak Tesalonik. Perjur sahali perlu botota. Ia hata badia molo di bahasa Ibrani didokmai kados. Molo di bahasa Junani didokmai hagios. Lapatanna di pasirang, di papulik. Asa gabe tau hasangapon di debata. Takas dari boto si Paulus nang di pabadia debata ruas ni tuhatta na adong di Tesalonik. Alai yang go habadiaon di partodion nasida doi. Ima haujahon manang hahotan di jolma na persia. Astakas mata boto damang dainang sudah jolma nang persia tu Jesusi nang manjali Jesusi gabe Tuhan jali sipalua di bana nunga di buribe marhita mudar di Yesus nunga sebasai dosana gabe di babadia. Sahali rodi saliling nilileng na alai di bagasan tordina doi. Ima natumu tordina persiai siat tordi berbadia. Alai anggo di ayaton dang nama sohobe asa gabe badia tordini ruas ni tuhatta na adong di Tesalonik. Dang songoni be. Ala dihagot to debata ima asa badia na sida di pikiranna nang dohot di pamatangna. Asa mangulahon habadiaon na sida marhite pangalahona. Nang hita pada mandai nang perserohot nama jali si gabetuan jali si palua di hita nunga diojak ko behita. Ima nang jolma na badia, ruas ni tuhatta Yesus na badia. Alai ditodita doi. Yang ko pikirata lot pamatangta tunggu de pe mangulahon akan aramun. Mula pikirata ramun gabe pamatang tape mangulahon naramun. Molo pikirata mamikirhon akahar orangon na pahalahot tape buidope mangulahon akahar orangon. Alanido song ruas ni tuhatta hita asa matong songotod di tanong badia alai pikirat tape dohot pangalahot ta pamatangta mangulahon akka nabadia. Asa marsangap Tuhani
marhiti saluhutna panggulmit ni ngolutta. Alanido disusoh si Paulus asabadia di pardongan saripeon asabadia ima di paranguluan siya pari unang beadong elat manang late dohot akka pikiran najat asa unang mangulahon akka hajahaton alay mangulahon holong ma di bagasan habadiaon. Atau naman dainang dada HP naholan turuas ni tuhatta narong Tesalonik hatani tuhattaon. Laos hita pe hita ng porsyento Jesusi sonari pe disosohon hita asa maatong badia hita dipikirata badia di pamatangta songoton ditai nang badia asa ngulut taon mangulahon akka ulahon na bida jala unang be mangulahon akka harurangon yang harurangon ni ima hagarangon mangulahon naramun akka hisap-hisap ni pamatang. Saluhut na itahe, mabayin hasusugo doi di rohani debata. Ala pikiran, dohot parniulaon na badia, say tau hasangapod doi di debata. Atong, tapasangap ma debata, marhita pikiran, pamatang, dohot tordita, aido di halomohon tuhatay. Martangyang mahita. Mulai ata madihualiamang siya lanong sikop hubigi hami hatami. Pakke mangulu nami onaliamang ima pikiran pamatang dohto dinami asa tung hibul di bagasan habadiaon mangulahon lomoni roham di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amin. Mulai ata madihualiamang dainang siya lanong sikop di bagi hamuna hatani di bata naong hutaria sukami. Tuhan Yesus ma mamas-masu ita saluhut na. Sape tu na pacupay tamu se di minggu nanang roh.